Rong arlo me rihing kachethor ahok kave aputhak KSA Hamren Head Branch atum pen aning kangsamse kachepaklang. Arni 20 arni Assam Power Distribution Company Limited atum rat aphan me rihing kipi pameme aputhak KSA Hamren Head Branch atum pen Hamren Sub Divisional Officer aphan aning kangsamse alopi pajirdam. Assam Power Distribution Company Limited atum Hamren arat aphan me rihing kipi pameme ajok rat atum kesung chechak nanglo. Jasemet lo kacharli a-osomar atum satlang kedo ahut sitame kaporhi akesung chetong nanglo. Lasi APDCL atum Hamren arat aphan aron pen me rihing pinangji pusi Karbi Lo Charli Asong atum pen kehang padopon. Hamren pen Rostam Ingti nangkepale abirta, Malong News. Pini complain kepi kopi abaha lapen akesung kopilo kachetong ke? Akesung kachetong abangke lapusonlo, Hamren arat abangke rihing ame kachethor along abangke arnisi along ghonta 1 lapen ghonta 2 lapuloksi hithi rui plengkailo. Laso aphrang kaheno abangke lapu-an setse sitame la non abang jasemet laso a-problem abangke hithi ruilo. Lasi laso aputhak abang nelitum dak authority aphan kopi koson ma pu nang-arju pen ladak alam voi nelitum kelongpon ateng lapulo, jitu a-line abang le false ke kali, material samukha si kechokche pu. Lasi material jongsi kechokche pute lake un-an keprap pen alanglitum abang kasele mate kelarponji aphansi nelitum abangke choningriponlo. Lapen lapuson thakthaksi ladak pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen le lapu written complaint kevang ason ladak Hamren arat sitame individual sitame nanglitum written complaint abang official process pen akapot written complaint abang nanglitum kopima kechokche hala abang kadokave rat sitame ladak nangkipi aphansi neli sitame ako Hamren arat aphan choningriponlo. Pen isi abangke lapulo, kedamtang ningkan hini kethom aphrang abangke penap kopine, Vothatlangso line ba Dongka line jongsi current selamji pute, ilitum isi notice abang ba. Ne penap bai thom pen la-an apor current ave pu isi notice vangpo. Monit atum chesikdun sek. Lang pangsipji pu seta ba kaprek akam klemji pu sitame. Sitame non ningkan isi hini abang thekthulong abangke without information, without notice si la ajo emek ik bur ahutsi emek yang aphi si current abang damjipo. Losini avedet titi. Lasi labangke chokche pusi nelitum jongponlo. Ladak chokomar atum aphan le punon, officer aphan le punon, labangke nanglitum regular kipi nangji aphansi nelitum abangke pachiniponlo, lapen choningriponlo. Lake nelitum ta mathalo hedi, mo heta officer ta nangthanlo amat. Itum line a-performance abang memedetlo, a-line vek ke mane, angsong pen Baithalangso pen abang fall phepo la material samukha mane aban lahai mane non repairing nangpo apor lo mane abostu abangsi expire lo mane damage etlo amat laso apot henopo bonaipo anke, isi medet ta ako along prek heno thupo lason materials abang ako cheponbompo. Dak hormu nangchingthumpo chebonaipo ako tang un-epo ako chebonai thupo laso apotsi extend terek iti. An lason mane line kememe lason ningkan ko-an lo? Laso line kememe ke la non kememe pin ke 1 week something si dolang mane aphrang ke arve jang pini ta problem ave. Mane hormu abangsi damage at do non abang. Aphrang mane aphrang pen ta laso ko complain kedo rat atum pen. Mane arve janglo lapen tomon thelo pon ta Hamren angkang current avedet titi pon la. Lasi laso ko akesung abang ke kopilo. Lapen kopi pusi laso mesen pen sai deng un-edet. Laso system abangke mane itum ke dak ke inglong arlok ta dokok ma dede. Amat Baithalangso pen la Hamren adak abangke la inglong ta mokha ta dokokpo la, laso problem dokok ti thengpi thengphrang lahai pini asap. Mane 33 line pore te asapso tomon vangjir pen la check arvo ke ro ta mane la ke fall line system abangke. Pini a line a system ali la 33 pu abangke. Asap le ar-i le pine pu hedi kaibong le ruklok ta ke fall line laso line abangke. 33 pulote la 11 kV system ason ali. Ladak staff along kopine problem do ma lahai line ke clear ji ba? Problem ke lason lo non akimi atum ta do dolo he. Sitame non abangke. Akimi atum ta non lom hem chedam-et laso problem si, ne ilitum ta la methang amonit atum ta la field staff atum ta chedun-etlo isi alam hala side akam kalipin atum ta netum ta cherapdunlo adap anta. Adap 5:30 pen anta hedi an choche ha, 12 baji an anta. Acha, matu pensi laso solution kipi thekji. Current ke pedo ber laso reason ke ne mo sir ta pulo hedi, amat la non anglom angbong mane pechokpo, netum bor-ipo pusi mo sir ta nangthan amat media atum hai vang tahai, press atum vang tahai, amatsi thandun noi, mane itum ta un-an ke bor-ilo, ne ta methang mata duklonglo po, non lom pechokpo pusi alang ta mo phone ta nangchepalo amat nangthanlo officer abang ta. Acha, ongdung arat atum la bill laso meter reading an ipin pensi laso bill mane kipele. An kam o-o pu alam ta do, laso aphuthak kopilo nangli ahin pen? Labang lason lo ho, mane kam o mane a-system lason non mane la March ending abang ke ador ta budget. Ador budget 5.5 ma didi. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.